Evet. Tokta, ay toktasın. Sen. Toktasın. Git bir an. Selim. Sen. Selim Mustafa. O Boże. Боже, давай, бір, екі, үш. Сәлем, достар, мені кән ома. Қош келіңіздер, сілімін бірге мен Мұхамеджан. Анара, мамасымын. Бүгін... Өздеріңіз көріп тұрғанда, қараңыздар, стакандап. Сыңарын тап. Алдында Аружан еке ойнады осы видеоны. Тағы да көп сұрадыңыздар. Ол кезде Мұхамеджан жеңген екен. Осы жолы мен жеңетін сияқты болып тұрмын. Короче, налардың ішінде бірдей-бірдей екі зат бар. Сол екі затты сыңарын табуымыз керек қой. Екі раундтан тұрады. Ол шартын, ана қалай еді? Қалай? Бірінші түсірген сыңарын тапты көрсін. Иә, ол үшін бірінші сіздер сыңарын тап, бірінші частын көріңіздер. Аружан мен Мұхамеджан да шыққан. Ал енді қараңыздар, бұл екі раундтан тұрады. Бірінші раундта кім жеңеді, сол мына екі харибаның қалағанын алады. Кім жеңсе, мысалы, мынаны қаласа, осыны алады, мынаны жеңсе, осыны алады. Короче, өз еріктерінде. А мен болсам, мынаны вообще алмаймын, маған біреудің тісін жеген ұнамайды. Мен аюжи болып шығамын. Сондықтан бірінші раундта көрейік, ал кім жеңгенін. Сенің тісің бе не өзіңе? Алдында Аружанды жеңіп кеттің болды деп отыр ғой, иә. Көреміз қай, осы жолы мен деген атам үшеу Аружан екеумізге бірдей. Давай, Сулифа. Ал біз видеомызды бастайық. Сулифамен бастаймыз онда. Ал Сулифа. Мен біріншімін. Қазір табамын. Так, бисмилла. Кукланың. Кукланың мынандай денесі. Енді қазір осының басын табуымыз керек қой, короче. Табамайды. Тауып алсамшы? Табамайды. Қайсыңды деп ойлайсыздар? Мен телефоннан. Қамай деймін да? Мәс, первого раза, ё-майо. Мен таптым. Мінекей. Тұр жаланаш. Кукла. Қайтып маны. Бірде ноль. Ака мен алыптай келдім. Бірде бір болады. Анашамын. Ух ты. Мынандай доп. Мен Мұхамеджан камераға жақынмын ғой. Мен көрсете берейін. Екінші допты тап енді. Өткен. Аяқта бізде мынандай капустаның жартысы шықты. Уф, көріп алдым. Самый главный. Запоминать надо. О! Тик-так. Тик-так. Оның жартысы қайда екен? Мен білемін. Крыса! Бұл ойлап қалдым. Мынау капуста ғой, иә? Ана көрсетпей қояйын жарайды. Анау не бұл капуста қайда болды? Мен де ұмыт қалдым. Мен ұмыт. Мен не болды? Айтпаймын. Мә, склероз кемпір болайын деген ғой. Доп. Енді жаңа доп шықты мына жерден. Нада шықты. Екі допты тауып алдым. Так что мен 2-0. Ура! Жаңа жеңем деп айттым ғой сіздерге. Оны көрдің ғой жаңа. Ой, блин! Тоқта-тоқта, мен тик-так. Тик-так. Ес! Үшеу таптым. Айттым, о, жеңем деп, Мұхамеджан. Міне, осыны табамай, бағана бір жойынан бері осының сыңарын табамай отыр ғой, міне мынандай ғой. Сіз де табамадыңыз ғой. Мен де табамадым. Короче, таптың мә? Бірден ғой. Міне анау 40 қабат қой, китайский 40 қабат. Так, санай қал. Менде бір 40 қабат. Екінші тик-так. Үшінші тір жалаңаш кукла. Киімі жоқ. Төртінші мынандай доп. Төртте бір есебі. Мен кім жеңді? Оспан Мұхамеджан. Мен жеңдім. Короче, мен біреуін таңдаймын, бірақ мен тісті таңдамаймын деп айттым ғой сіздерге, иә? Неге? Тісті жек көрем, біреудің тісін жеген сияқты боламын мен. Есімнен. На, аюды таңдаймын. Аюлар маған ұнайды.
Sizlerge kaysı ınaydı? Na, tister ınayma, biredin tisin jegen ınayma, jok ayu jegen ınayma. Sağan tishin ınaydı? Na, na biz Ayşağa da. Давайте енді екінші раундты қазір Айша қайтадан шатастырып басқа заттар қояды. Сонымен екінші раундта кім жеңеді, сол ана харибаны алатын болады. Кеттік пе? Кеттік. Жоқ, бұлар жетпей қой, бұлар емес, ол басқа заттар болады. Кеттік ал. Айша как раз келді. Естіп келдің бе? Көзіміз жұмып отырдық та екінші раундта Айша мыналарды қойып шыққанша көзіміз ауырып жатыр енді. Қап қара болды. Так, екінші раундтың сыйлығы Халиба. Минусы. Давай, басташ. Сулифасы. Басташ патрын. Рахмет. Мынау құрма бізде, ақ құрма. Сіз первый раз сразу тауып алды, мына қараңыздар. Жаңа мен тауып едім. Бұл жолы Хамитжан тауып алды. Бірден 0 плюс. Балық, ойыншық балық қандай? Енді бұны сыңар қайда екен, а? Сыңар, сыңар, сыңар. Туу, киндер. А, жабады екен. Крыса, бұжал, нау жеңіп тұр бар. Нау жеңіп тұр бар. Мен, нау жауып қайсы? Ту-ту-ту-ту. Фук. Мәм, Хамитжан, осы жол жеңгісең, пазор болады, короче. Бірде бір. Аржанды да жеңдім ғой. Бірде бір. Давайте жаңа ғана көрдің ғой, бұны неғып ашып жатсың? Магнит пен балық. Аха, крыса. Мынандай киндердің ойыншықтары 2-1 болды. Магнит жаңа ғана ашты ғой. Ал тап енді магниттің сынарын тауып алды. Мә, 2-2. Енді мен жеңейін деп тұрмын ғой, по-любому. Хамитжан қараса 2-2, енді менің кезегім болып тұр ғой. Без обид. Чуйка, тез бітірсе. Ой, кетші реванш деген дым ұқпаймын мен. Реванш қайда? Қайта ма? Кетші, басында ұрыппашы, мен жеңдім. Үшінші раунд берілсін, жаңа үшінші раунд берілсін. 2-0 есебімен Анара Тұрсынжанқызы жеңіске жетті. Бірақ харибасын Руслан Хамитжанға бере салайын деп тұр. Тістер маған ұнамайды, біреудің тісін жеп отырған. Сондықтан бұл раундта кім жеңді? Руслан Хамитжан жеңді. Мына екеуі де менікі. Вообще. Мен жеңдім. Аняқта бірінші болып. Екінші болып істедің де, сосын жеңіп қалдың. Ал екіншіде мен бірінші болдым да жеңіп қалдым. Тағы жеңіп қалдың дегеніңіз не қылды енді маған? А так мен жеңіп келдім. Алдында Аружанды Мұхамеджан жеңген болатын бұл жолы. Айттым ғой, Аружанның орнына атамшу деп саған. Е, Аружанның орнына емес, Аружанның орнына жеңіп бердім. Просто істедіңіз. Все, 2-0 есебімен Анара Тұрсынжанқызы жеңіске жетіп, осындай екі сыйлықты ұтып алды. Не дейсің? Вау, анда истерика жасасын. Болды, болды, мәңіз. Достар, мен жеңе салатын едім, просто мамама фора бердім. Ол не фора деген? Хотя бы бір рет жеңсін деп. Ой, нау деген, крик, блин. Айтып отырғаныңыз қайдағы фора? Фора деген сол мен жеңілдіре салдым деген сөз бе? Жоқ, фора деген шанс па? Я шанс. А, все. Ол сөзімді жаттап алдым. Болды, осымен видеомыз. Біздің видеомыз аяқталды. Енді кіммен шыққанын қалайсыздар? Мұхамеджанның Красапеткамен ба? Бізде бәрі бармен ба? Сыңарын табу ойынын ойнағанын қаласаңыздар, комментарияға жазыңыздар. Мұхамеджан ойнап Аружанды жеңді, менен жеңілді, келесіде кімді жеңеді, жеңілетінін көрейік. Комментарияға жазып кетіңіз. Айша Аружандарға, ой, Айша Фатималарға не буду подаваться. Екеуің спокойно жеңіп кетесің, е? Лапша. Сен жеңіп кетесің. Мұхамеджан спокойно жеңіп кетеді деп ойлаймын. Так что комментарияға жазыңыздар, кіммен ойнайтынын. Кетші бізде бәрі бар. Е, Аруж. Қош сау болыңыздар.